Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Masikugak, Uncle. Anya, garanggan dyan! Uncle, pagawanan da kumaha. Asino ti amati sikog mo? Ni Marvin, Uncle. Anya, ket, ikasar na ka? Dayta nga ron ti parikot. Di na kayat nga ikalay sa Uncle. Anya, tapay! Saan ka no pa nakasagana mga sawa kanyak? Anya, sana mabalin. Takdaran na, tinaramid na. Uncle? Ala, irobbat mo amin ang kagawaam. Takuyogin ka. Mapantay di balay da Mervin. Hinuyog konti ka anakak di ti balayo. Mervin, taditoyan nyagnaid. Ala, pastrekan na kami. Ta iti unag ti pagsasaritaan tayo. Oh, abay, agad-gad ka? Pagtalikod am ti sikog ni Divina? Sige. Somrag kayo, Tata. Divina. Marvin? Ayan dagiti dadakkel mo. Rimorda, Tata. Sana balin. Tinapatag, anda ka. Ti ko nam siguro, may tarayam ti responsibilidad mo. Nga malas mo. Tasyak tinagbalin niya ulitag ni Divina. Naglaing ka no ipaakom iti sabali ti responsibilidad mo. Inaramid yu adwa. Iso asangwan nyo. Kat manipod ita. Kargomon ti kaanakak. Naawatam? Wen, Tata. Saan kamat niya apuraan ang mga kasarkan ko anakak? Tamok mat ti kasasaan ti panagbiagyo. Ngam ti kayat ko. Agnaeden dito'y balayo ni Divina. Siguro, sinugsugam ng kalma niya. Imbagam ako yugan na kang umay agnaeden dito'y balay. Hala, sana po no dayta, Marvin. Diyak kumakayat ti umay dito'y. Tana ba inanak iti imbagam idi kanya kasaan ka pa ang nakasagana ang mga sawa. Mabutang ako ni uncle ko. Kan awan ti mo kasabali a papanan. Tamo mat nga ulila ako na damang. Kat, anyang arod ti sangitam ngay. Day takit ti kagurgurakin ka. Agsangit ti paglaingam. Marvin. Sige, agnaid ka dito balay. Ngam saan ka ngay kasara? Ha? Diyak pa'y sigurado. No ay ayatan ka talaga, wino saan. Isungag din nata. Ngam saan tangag kasar, Divina. Balasang ko. Agluto ka iti pangaldawan, Wen. Tamapan kami iyay talon. Uwan, tatang. Oh, Mervin. Agrobwat kan napudot tong iyay talon. Siyak tagluto. Tani Divina ti kuyog yo iyay talon, tatang. Anya, ay nagloko kan. Masikog ni Divina. Baunem nagtrabaho. Basit pa'y matisikog na. Kabailan na. Sika ti kadwak amapan iyay talon. Masadutak nga rod. Anya kayo matan? Kahit kastamon itag nadayawn. No idi baro ka kit sadot ka. Agagit ka itan. Taadan asawam kit masikog payen. Baro ak pa'y matlang aging kay ta. Tawan pa'y mat inkasar ko. Na, rumarak man langan. Pasig a problema ti adda dito balay. Mervin! Mervin! Papadam ngay! Ay, di na kayon ingkaskaso, tatang. Isabaybayan yun. Ay, anyan aya. Adanton putot na. Ngimsalat tangag balew. Marvin, agreeing ka man. Marvin. Apay aya. Pakitimplaan man ni baby iti gatas na. Nakidit ti gatas ko. Anya kamatan. Kain imasan ti turog. Ringanak. Nasakit pa'y ngamin ti sugat ko, abumangon. Anusam ka din, takaan anak ko pa'y laeng. Sinalbag kit iti kastoy. Awanan! Inisturbo mo ti turog ko.
Saan ako na makaturog? Pakitimpla amon ti anak tatakaasimat. Awan ngamin masuso na kanyak. Sika na! Day talag timpla. Rigatang pay. Nasakit nga ro. Pambar! Nalaing kakit din agpambara. Kasla ka sino amang ibaon-baon kanyak. Kat indanon mo matla tibagim di tibalay. Ay na, nabartag ka man na si Mangput. Inaldaw lata ng kasta ti aramid mo, Marvin. Kat, anya ko maita, ha? Agreklamo ka? Pangaasim ko ma, tulungan nakmat. Agtrabaho ka, tapno da pagkatang itigatas ti anak na. Anay ko. Apay, nangalami tilaing mo. Amang manmandan kanya ka. Gusto na. Kanayan naglagabilanan. Isa huston. Manjakon. Panawan da kalangan. Nagsayatin nga'y. Nabayagan nga inururay ko tayo ta. Divina. Ipanaw ko di anak ta. Katandaan am dito nga ibagak. Di mo to pulos makita kan masit ganti anak ta. Saan na problema tayo ta? Sige. Pumahaw kayon! Di ka agpampanunot, Divina. Uncle, parigatan na kun iti kabil ni Marvin. Diyak kayat nga ibantay ti bagikan ko na tawan ti masakbayan ti anak ko iti sidong na. Kahit papanan nyo nga ron itat ngay, di mo kunain. Asyak ti mangbiyag iti anak mo, Divina. Ay. Amumit asaan na kabaknag. Awan maitulong ko ken ka. Agpakpakaasi ak, uncle. Ibatik ti anak ko kada kayo. Tayo nakagsapol iti trabaho kay jay syudad. Anya? Sige. Tayo baga kita asawak no kayat nagaw-awiran. Gamno din na kayat. Ay, pasinisya. Divina. Nagdakkel abalay da ito Adda babae nga agwalwalis iti paraangan. Apag iso, nakalukat ti Kate da. Agdamagakman. Excuse me, madam. Mabalin ti agdamag? Ha? Anya na chay? Madam, amang ano agkasapulan kayo iti babaunan. Agsapsapulak ngamin iti trabaho. Ha? Pasensya kan. Saan ko akasapulan ti babaunan, dasi siyak lang di ti balay ko. Alaan da kun, madam. Uray basit lang ti swildok. Tinapatag at da pagtrabahwak. Kan adda pangalaak iti igatang ko iti gatas ti anak ko. Ha? Di kagdanag, ma'am. Kumpleto ak iti requirements. No pagduaduan dak, gaputa sa anak kun anag na iti agency. Nakasagana ka mang ipakita. Lading ita ka talaga. Ngam sana ka mga maulawak. Ops! Madam, apa yan? Agri ko sti. Panagkitak. Tulungan dak. Pangasim. Ipan kayo ka di ospital, madam? Saan? Tulungan dak lang na makastrak ti tabalay. Pangasim. Uwan, ma'am. Ala, umay kayo nga rudan. Okay kayo ka din, madam? Uwan. Banog ko la siguro na chay. Agyaman na kiti panang tulong mo kanyak. Iso nga alam da ito'y balasang ko. Ha? Ay, apay day ta kwarta, madam. Tangdan mo anang tulong kanyak. Ay, saanan, madam? Alakid din. Kasapulam da ito'y. Saan nakakidkid daw iti bayad din na aramidak, madam? Ay, okay. Baka mo ka. Sige. Agpay ka nga rodan kanyak kas babaunan balasang ko. Ha? Agpay so, madam? Agyamanak? Anihan. Nagkasanggayam tinaglabasam. Sana ka nagbidutan ng halakan ka kas babaunan. Barang iti kastoy nga ramidak at makatulong akmadkan ka. Agyaman na ka talaga, madam. Inton bigat, agawid ka, taing kalaan ti anak mo, takaasimot amaya dayukan ka. Ha? Saan nga taan nakababain, madam? Amangan no awan dun di matrabahwak no kasta.
Sana problema dayta. Pag sinublatan ta nga awiran. Basta yung kalaan, takaasi ang maisinakan ka. Uwan, madam. Kat agyaman akmanan. Man nakaawat kayo launay. Nakasingsingpet kayo. Amom, Divina. Naayat unay ti Diyos kanyak. Ngamin, iso tinang paimbag kanyak. Iso tinangagas kanyak. Ha? No kasta? Sigod nga da sakit yo, madam. Wan, Divina. Kinapudno na cancer survivorak. Anya? Iso a pinaginanadak dagiti kapamilyak. At dadami ni Amerika. Kat sisyak langan diti Pilipinas. Iso dati mangipatpatulod iti kwartak. Kasta gaya, madam. Wan, Divina. Iso di ka mas daaw no at datay gundaway a panagulaw ko. Ngam gagangay langan day dya marikriknak. Agam naayat latta ti Diyos. Ngamin, iso tinangagas kanyak. Madam, jak laing bagarup. Nadagdag sinmat gayam ti pagdaldalanam ngam siyak. Wan, ngam gapoy tinatibkar a pamatik iti Diyos. Nagimbagak. Iso ti maibagakan ka, Divina. Uray kasano ti kinadawel ti bagyo a sumangbay iti biyag mo. Masapol ngagbalin kalata na tibkar. Kat buyogam dayta iti pamati. Kan panagtalag iti Diyos ana marswa. Kat, kumusta ti panagadal mo, Carol? Okay, mat, Nana Edna. Tulungan nakman na bumangon, nakong. Wan, Nana Edna. Rumwar kayo kadi? Takibinan kayo amag na? Saanan. Kaya't ko laang tagtugaw. Carol, hingkag di ko sa nanak ko. Siya kundi mga sikaso ka ni madam. Wan, nanang. Ay na, nagbiit. Abimbalasitang ta anak mo, Divina. Wan nga ron, madam. Nagpardas ti pa naglabas ti tawan. Ay, marik na ka nakapsutan ti bagik, Divina. Ni, kunak man nun, naimbag kayo na kunayo. Ti amok, naikatan ti kansarakimpet kada kayo. Ay, kastamat ti amok. Ngam, nagsubliman matan. Anya? Gamuray no kasto ti kasasaad ko sa anak na umibot iti apo. Diyak kayata si diren ti Diyos. Diyak pulos pinanunot abinaybay anak. Basta no anya ti plano na iso ti masurot. No plano na ti mga lakanya kaawan ti maramidak, Divina. Ang oran niya pa ti mapaspasamak. Tungpalag ti karikan ka. Paghadalag ti anak mo. Agawid dagiti kakabsat kan anak ko iti mabiit. Kat, naibagakon kadakwada ti panang tulong ko iti anak mo. Para iti panagadal na. Isungawan ti pagdanagam iti dayta. Nga uray bilang anak ton. Mangibati iti aramatan yung agina. Nangruna ti panagadal ti anak mo. Ma'am Edna, agring kan. Agar mo sarkan. Ma'am... Madam? Diyos ko. Saan samatan nga gangangas ni Mama? Diyos ko. Natayan ni Madam Edna. Madam! Nanang? Apa yan? Hey, Ma'am Edna. Natayan anak ko. Natayan ni Nana Edna? Apay ngayon natay matan. Sabay nakasingsing unay kadata. Huwag nga, Rod. Nagasat pa ilaan ni Madam. Tasana narikatan na nangipulang itibiyag na. Agin rolak man na, Nanang. Wan, anak ko. Patya ka makaadal kagapoy titulong day di Madam Edna. Nagsaya at ti pamilya na kadata. Wan nga ron.
Patgan nyo kumamat tinabayagan na kitkidawag kada kayo. Kaya't ko ang makita ni tatang ko. Oh, Nanang, laglagi po nyo kumati kanayon nga ibalakad day di Ma'am Edna kada kayo. Di kay agimula iti sakit tinakam. Pakawanan nyo kumanti amak. ay, sige. Ipagpagapukan ka, anak ko. Agawid ta ije probinsya. Tatang, ipatpatid kayo unay nga uri di makalak nga awan kayo iti puder ko. Balasitan ka na. Mabait ang unay ka na kayo. Kapoy tinalas nga aramid ko. Pakawanin na kuma. Awan serbik nga amakin asawa. Divina, pakawanin na kuma. Marvin, apay aputad mo tan dagiti dua asakam. Nadisgrasya kiti motor. May isa akong nga inutil. Awan sir-serbik a padre di pamilya. Tadyak may paay ti kasakulan ti pamilya. Marvin, Pakawanin na kuma. Ano tinagkurangag ka na kayo iti anak ta? Kastamat din nagkindawak iti pamakawan. Tijak pa ng pilingan ka. Tasabalit tiin ka laysag. di kagdanag Marvin. Napakawan kan. Kat pakawanan nakmat. No imbagak idi ajak ipakita ti anak taken ka. Ang uran niya pa'y ti mapaspasamak. Dinto mapaglibakan asika ti amana. Idi pa'y laang. Naaklon kon dayta. Agyaman akit di. Tano sana napasamak ti kasjay. Nalapit. Saan ko anam amuday di Madam Edna. Uray na tayan. Nangibati iti tulong para iti anak ta. Ikarik, ano adan to kwarta? Mangtedakmat iti tulong. Wenno suporta para iti anak ta. Uray kasano apan nubok ti dumtengken ka, no kumpet kalatay ti Diyos anamarswa, awan to ti pakaan anwam. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.